njengoSolomon, kodwa ukhona uThixo osiqokelelayo. Wamqokelela noSolomon, wahamba naye endleleni. Kodwa uthi umbhali walahlekana nothando lwakhe lokuqala, wakhonza oThixo bezinye izizwe. Uthi lo mbhali bawa ubukumkani bukaSolomon ngoba esalandele oThixo bezinye izizwe. Ngifuna ukuthi run to your maker. Akunguye ozokubhokelela. Ngoba imililo ithini yanelilizwe, kodwa there is the maker onokusibhokelela. Sesilahlekile kwelilizwe, kodwa asibhokelele uThixo. Uma sizovuma ingoma, sicele upresident we-Order of Evangelism azothandaza. Oh yes, oh